Re amogela ba Rakgwadi Bakery mongaka e tsebisha gore ke lena bomang. Jwalo ka sefepi sa kgoro ya rena ya go tlepesela ka lethabo tla go kwala makwala jwale ka ge o kwala mošomo wa rena makwala ka gona ke a go dumediša ke tloa ke tamiša le nna le ba ka mošate mo ba gona ka mokgwa ba šego ba bontšhitše ditaba ka gona re kwele bose ke tloga ke khuna maaka a mabedi matolo le ge ba re ngwana ga a lebo go mogopo wa gagwe thobela Le bewa ke eng fa le le ba ga Rakgwadi? rena re le ba Rakgwadi re hoditše memo ba re memile gore re tle re be le bona mo ba afi ya bolelago mokwe ke ba motsebaka la motodi ke Mpiane Mageu ke yena a maketago Rakgwadi Bakery jalo re tlile mo lefono ka lebaka la gore ba afi ba ile ba re ngwalela lengwalo ba re ba Rakgwadi re be re kgopela gore le tle le beng le rena le tle le boneng tšeo re di swerego ka nnete e sa le re thoma maabane re na le bona mo re ba tletše le marotho ba tlile ba ija ba ipsina ka ona le tracker stage ke sela le sound system gona re dilo le ka mokgwa re ka kgonago ebile re tloga re fo bontšha mo gore re ikemišeditše go ba thekga ka mehla le matšatši kae le kae mo ba ya go ntse ba seka ba ema ga ba tšwele pele ba re fe ona mangwalo go gape ba re botse gore ba ya mo kae re tle re ba thekge ka lebaka la gore taba e ba dirang ke taba e botse ya go tšweletša papadi ya afi mo ga borena Bjale ka borakgwebo le bona e le bohlokwa bo kudu go fihla kae go thušana le ba dipapadi? o tla tseba ga botse rena re ikhwetše re le mo re lego ke ka lebaka la setšhaba rena bjale ka ba Rakgwadi ka ge re rekiša borotho jo bo reka ke setšhaba gomme setšhaba se gore se tle se tšwele pele se bo reke borotho jo ka mehla la matšatši re tshwanetse re ba thekge re re seo ba se hlokang re ba fe sona ga re ka kgona 100% mara ge re ka fo ba atamela ra ba le bona ra ba thuša moo re ka kgonago ke nagana re tlo ba re berekile ka mehla la matšatši thobela Molaetša wa lena mafelelo ke o feng? gomme molaetša wa kwa mafelelo ke gore afi ke a e bona še e fitlhile mono Jenefers ke re go mogalabi wa ga Moteka le baemanokeng ba gagwe ra relang Jenefers ka moka ge le kgona le fitlhelele ka kwa Stilpoto ka kwa theoga lesobe le leng kwa phele kwa ka ga nkwana le fitlheng le gore ba stala le fitlheng rena re le ba Rakgwadi re gona re tlo sepela le lena ka mehla le matšatši le ka kwa ge šuka kwa ke a lenyaka ka kwa setlhaneng ka kwa ka lebaka la gore ke a e bona tabe le dirang mo gore ke e botse kudu go bohlokwa kudu tše le di dirang ka mokana ga tšona and ebile ke a tseba gore bana ba tlo tloga mo mebileng ebile ke a tseba gore bana ba tlo tshela ba tlo ya ka ntle ba bangwe ke be ke ba botša ke re ba re go tlo iwa ka Australia le morago ba be ba sa pekwe ga ba e tla mo ka lebaka la gore ba rata go eta ba tlo namela difila matšheng Jwale ka ge e le kgwedi ya bohwa o ka itheta jang ge o re laela ka ge o le sereti? ya ke sekoronoto stadium ba ka lepara mohlako mogolo wa raphogolo dima ba bua ka sebele ya ke le dintsokotsoko kwa basadi ba bantšhi ke le wa go fetša makako a selelago la bošupa ke la go kutswetša gore ke nna setlhotlhedi se raka go modiši wa dihlašana ka molamo wa tshipi gore ka molamo ke hlatlogela lolo la tšhupagadi ya mabetha bokone ke o bona mogwera ka sethele moletlane gomme ka hwetša sethele yena tšhabile gore he wene ngwana tena wa dikgale tša molapo ge ko go feta o le motsetši wa marrankgana ka boa ka go feta gape o le motsetši wa mmeleboreledi gore ke sepitla mangana sepitla mpa tša mogolo wanyamagarole gore ke morekereke wa lebotsa ena gore go lebotsa o tlotse motagamolomo ebileng ke kgomo e tshongwana ya lebotsa gore ke thula ra mma ke etla wa matsogo ka ditso bo mošena moraka ya rena tsoga tsa tsampela ke ngwanabo ba o tlhalega kimo ke bona mohlaka marolo ya mohloko wa mmasebutla sa dimo se selo matšhamo bana ka diralo magodu madio magolo ka mabeding ke go tema ya tšhiwa ke ja makako a selelago la bošupa ke la go hupetše